Rolando. Oh. Pass to Kiko. 10 to shoot. 5 to shoot. No good. Rebound by De Leon. Pass to Lumibao. Lumibao dribbles. With Martinez. There's a contact. 13. No. Aquino dribbles. Yes, Padre number 5, Pablan, dribble. With number 6, pass to 18, Lumibao, pass to Tabor, Tabor, dribble. Yes, There's a contact. Velasco dribbling the ball. Pass to 5. And shoot. Ay! Hawak! Oh! 1 minute remaining, seconds to play, and shoot! 83-78 in favor of Pozo Rubio. 87-80 in favor of Pozo Rubio. Last 30 seconds.